Bujur ninta man Tuhan, sebab bas paksa enda pe banci denga kita pulung bas los enda pajak keta bas sadi enda. Pertama, selamat ning kami man nande kami ras bapak kami i bas wari si sendah, emkap nggalar utang adat man kalimbubu. Nande, Bapak, kueteh uga isina. Tapi enda me nge si mehulina bere Dibata man kita. Ngasup nge kita maka iberekenNa i bagenda. Ise pe pasti ngenanamisa si bagenda rupana adi lit anak i tengah jabuna. Ertoto aku man Tuhan Dibata, mulai jenda nari ku lebena. Sehat-sehat kena, panjang umur kena, murah rezeki kena, cawirlah pai kam metua duana. Ntah labo aku cawir pagi, nindu rusur, Mak. Itehndu nge kekurangen agindu, nindu. Kerina e, Mak e, Pak. Enggo tersurat bas kegeluhenta masing-masing. Lit nge si enggo metua pe labo ia cawir. Lit ka si nguda pe denga enggo ia cawir. Ertoto kami man Tuhan, gelah turang kami si ntuha pe datnalah pagi temanna nggeluh. Iteh kami kekurangen turang kami. Tapi uga ban bage ngenca si ibere Dibata man kita, bage me si dalani. Aku pe sempurna nge dagingku, nande. Tapi labo lengang dewasa pemikiranku. Si bage min atendu anak-anakndu e, labo kang bage. Bage ngenca kengasupen kami anakndu. La tama sangkut pusuhndu. Si e kerina jadi kesehaten pagi man bandu. Cawirlah pagi kam metua. Panjang umurndu, gelah jadi penggurun anak-anakndu. Kuakap piga-piga wari si lepas, kam pe, Pak, kurang kesehatenndu. Enggo kin metua bapakku ya. Alih-alih gendak pikiranku. Galak aku, kuakui aku galak. Tapi adi enggo kuidah, suhin idah la sehat. Getem pusuhku, uga nge pagi aku, enggo pe aku rasamu. Labo barang pagi aku ngasup ateku, Pak e. Aku mbue teman ersenina, mbue, Pak e. Tapi aku rusur kuakap sekalak. Mbue nterem kami ras senina. Oh. Tapi endam kami anak-anakndu, bage cakap ngasupken kami. Ula tama sangkut pusuhndu. Ajar-ajarindu kami, ola bosan-bosan kam ngajari kami anak-anakndu. Gelahna kami pe erdewasana, kami pe ngasup ndalanisa kegeluhen enda, milih si apai si mehuli ras si la mehuli. Man bandu turang kami si nguda. Gelgel labo sada ari kita turang. Sepanjang pajuten nge rusur kita. Tapi kam ngenca turang teman ari. Kam ngenca si bedekna. Adi itehndu nge mbuyakndu labo bagi kalak si nterem. Uga pe pengeranana, maklum kita enggo turang. Bage mungkin ngenca litna bagi kita. E maka persada arihndu ras eda e, ula tambahindu ukur mama arah bapa si la mehulina. Adi ersada ari turang, la pe bayak, bayak dungna. Ola kari gundari jamanna, mbue kelek cobaan, mbue kelek godaan. Tapi adi ersada arindu arah eda e, pasti yakin kami, sehlah kam pagi cawir metua, janah pe kami ertoto man bandu duana, lampaslah kam ndatken anak dilaki ras diberu i tengah jabundu. Tutus ate erdahin turang, kelengi upahndu ncari e. Adi la kam gegehisa, labo lit ise pe banci nggegehisa. Adi la lit si ngkelengisa, uli latihndu e, labo banci kami ngkelengisa. E maka persada arihndu, cawirlah pagi kena metua. Ula gara-gara perbahanen jelma si deban maka rurak perjabun kena. Kam pe eda, aku labo man kebiarenndu. Tawa kari kam dungna, aku bagenda kinayoku. Aku labo ateku segan, tapi aku la kin beluh, labo aku beluh. Aku la kin beluh bagi ola kari kam ndu. Ah, wah, pe berjutna ngayona, bage kin enggo kubaba, ayoku, labo terbah-ubah aku. E maka, ola tama sangkut pusuhndu bicara galang gia sorangku. Kam me gundari enggo sada rumah arah mama. Kam me si deherna teman. Jujur, tangtangna marenda, kam enggo sada arih arah turangku si nguda e. Lanai barang pagi aku diate mamaku e ateku. Enggo lit temanna ateku. Bene aku ateku. Tapi mindo aku. Kelengindulah mama e. Balilah kam ndu arah mamandu. Bicara ndeher, bicara rumah, antara rumahku arah rumah mamak. Labo pa ternina aku pagi rusur. Bagena ngenca aku beluh ngerana. E maka ula gelitindu kal aku, bage ngenca kengasupenku. Man kam kerina teman kami sendalanen. Bujur, aku ngatakensa bujur. Aku pribadi ngataken bujur man bandu kerina. Payo, kata kila duri mulo. Adi aku ngenca sekalak, labo mungkin terlaksana bagenda rupana. Labo terdadap aku kerina, labo terdadap aku kerina gulenne. I bas sampatindu aku, maka banci erdalan kerja enda alu mehuli. E maka aku pribadi ngata bujur man bandu kerina, man bandu kerina, bengkila kami, bibi kami, impal kami, senina kami, bage pe anak beru kami. Labo banci aku mbalassa sekalak-sekalak man bandu, kerna enggo iluangkenndu waktundu, tenagandu, guna ngepkep kerja enda seh ngasa gundari. Tapi aku ertoto man Tuhan Dibata, mulih, sirang mulih kari kita bagi enda nari, sehlah kam kari ku rumahndu alu keadaan sehat-sehat, jumpa kam mara keluargandu, maba kedamen, sukacita, rejeki, bage pe kesehaten man banta kerina. Bagenda ngenca kuakap aku beluh ngerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ginting mergana, subuk kam sipemeren, siparibanen, sipengalon, terlebih-lebih biak senina tengah-tengah jabundu. Kalimbubu kami, khususna lebe impalku kam Ucok arah turangku, ertenah kam ku tengah-tengah jabu kami, emkap erdandanken perjabun permen kami si nguda tengah-tengah jabundu. Andi kena toto impal, andi neng kami. Sangap kam pejabuken permen kami e. Sehat-sehat kam arah turangku, gelahna banci man penggurun permen kami e kerina, bage pe man teman kami arih-arih kerina kami anak berundu. Sipeduaken man kam permen kami si manteki perjabun, i ja bas wari si sendah permen kilana enda ndungi peradatenndu, emkap lako ngembahken ulu emas ku tengah-tengah jabun kalimbubunta si ngalo ulu emas. Permen kilana ande kerna urut-uruten tengah-tengah jabu bapak arah turangku, kam payo anak si nguda. Tapi ande ningku permen kilana, ngenca enggo kam erdem nguras permain beru Karo, beru Tarigan, tengah-tengah jabu kalimbubunta. Ande ningku, mulai jenda nari ku pudi, kam harus jadi anak sintua bas tengah-tengah jabu bapak ras turangku. Artina, gua maka sempat aku anak si nguda, enda rempet ka jadi anak sintua nina kila bage pusuhndu. Ande ningku, mulai jenda nari ku pudi, buatlah sebahagian tugas-tugas bapak ras turangku. Buat ukurna. Ola ngenca enggo kam erjabu e, tambah si man ukurenna. Bicara 10 tahun enda ka pe permen, reh pagi bapak ras turangku guna mukur. Enda reh kam ku jo. Cakapkenndu min jabu permenndu ndai," nina. "Terus terang permen. Aku nderbih nari seh gundari latih kuakap. Mis pagi kugejap latihna, 10 tahun yang akan datang pe. Tapi bicara 2 bulan ngenca si enda, 2 bulan yang akan datang, reh kam ku jo arah permain. Kila reh kam min ku jo doh," nindu. "Kai kin e?" "Ya, ate kami min mengket sapo-sapo ate kami, bage nca terban kami rah permenndu denga. Modalna kira-kira 350 kila," nindu. "La sitik pe lit latihku permen. Lang, pedas aku reh." Jadi bagem artina maksud cakapku enda. Nderbih jam 3 enggo kuseh jenda. Seh asa gundari, la kugejap latih. Ban malemna ateku kam erjabu e permen. Jadi man kam pe kerina permenku, baik si Besadi, si Pondok Waloh, si Mojosari, si Sepirak, si Tanjung Bale, enda ningku, ersadalah bahan kerina arihndu. Terlebih-lebih man permenku si galangna, si Besadi. Kam si galangna kuakap permenku, permen Kilana. Terbeluh kam kerina ngataken ade-ade. Bage kin permen. Kam kin kuakap si galangna. Bicara nembeh pe kam man ade-adendu e. Je aku. Ah, bage maka permenku tu kemis. Aku la kam kerina man anak-anakku e, bih nai kai ningku. Aku ola tebehi kena nde je permenku e. Pagi jadi anak sintua tengah-tengah jabu bapa ras turangku. Aku la kam lit sada pantangenku. Ola pagi cuba-cuba pekena kami rah permenndu kila nindu. Aku kejam. Bagi kuan-kuan selebritis kuban. Mungkin itu lebih baik. Cuba. La kam kari, maka ndigan pe pagi, ola cakapkenndu kerna masalah si tembilen bah jabundu. Cakap, katakenlah bangku, ande kerna kerja bah jabundu ban odo, ih, meriah ukurku. Aku bage. Kuidah impalku e kerina, nggeluh kuakap nandeku, nggeluh denga kuakap mamangku kerina. Jadi bagem kuakap cakap si gendek, si banci kupeseh man kam. Ntah kurang-kurang gia kam perehku ku jenda kerina, ola ukurku sangkut. Sebab tondong bere-berendu pe kerina nterem denga si man pekenan. Jadi monggo permen, bagem kuakap si gendek enda, bujur ras mejuah-juah man kita kerina. Nterem denga pulung i bas kerja kalimbubuta Ginting mergana i bas Los Besadi enda. Bujur kataken kami man silih kami, Ginting mergana, selamat menempuh hidup baru ning kami silih. Tutus atendu erjabu, kelengi uli latihndu. Kami enda silihndu kerina, me tandaindu. Janah man kalimbubu kami, Ginting mergana mama kami, selamat ning kami man bandu ma ras mami, i jenda enggo dung adat silih kami alu adat kita kalak Karo. Sangap ncari kam i bas pejabuken silih kami, janah cawir metua kam bagi dikataken impal kami ndai si pernebe. Sangap ncari kita kerina, ula tama-tama ku ukur ntah i ja nakan gulian ndai ban kami kerina, ntah kurang pas akapndu si ras nanamna, enda labo mekarus kami ma. Mungkin asa ngenca beluh kami. Mungkin kataku enda kata tambahan. Tuan Dibata, i ja enggo kam enda seh bas nandangi dung acara enda, berena lenga kita kesehaten, gegeh, seh ngasa ndabuh-ndabuhna matawari enda. Jadi aku erbelas man kalimbubu kami, mama ras mami, selamat ning kami mpejabuken silih kami ras turangku kami. Jadi i ja panjang umurndu, sehat-sehat kam, i ja lit lenga ka pagi sada nari si mandungen ka acarana. Ras bage pe man silih kami, selamat ning kami man bandu, panjang perjabunndu, mis ka kam pagi jumpa tuah, kelengi ulihndu ncari. Ras bage pe, adi bas perjabun enda, dua pemikiren menjadi sada, e sangat susah kal e situhuna. Cuman enam kam pagi harus terbeluh. La kam banci manja bas sada e, ula pagi man rananken, man runggunken, e harus pagi pahamindu. Banci rubat, tapi untuk si mehuli. Aku pe labo gedang beluh ngerana, kataku enda kata tambahan ka. Kami man turang kami, arasken eda kami, ya, selamat ning kami man bandu, enggo dung kerna tugasndu, arasken perdalinen kerna kerja adat, kerna adat permen kami, si dilaki ras si diberu pe enggo erdalan alu mehuli. Jadi man permen kami, si dilaki ras si diberu pe, ya, selamat ning kami man bandu, selamat menempuh suasana baru, suasana si mengambang denga si la pernah kita dalani. Jadi endam beluh-beluhndu duana, segelahna suasana si lenga pernah terbaca kita pe gua situasina, ya, beluh kam ngisisa dengan baik. Mudah-mudahan kam menjadi salah satu contoh keluarga si banci la tidak mempermalukan kedua orang tua, bage pe jenda, bage pe paya jambu, ras jadilah kam keluarga yang dibanggakan di dalam keluarga, keluarga besarndu duana. Jadi endam kap kami ikataken kami man bandu, ucapen hanya sekali nari, selamat berbahagia. Bujur. Enggo ka bani kerna pasu-pasu bas Dibata nari mungkin 10 kari kita ngerana tumara nge sada la arah e pasu-pasu Dibata. Bage kuakap ning kami. Kerna anak beru kerna kam si sepengalon. Bas nusur-nusurna matawari enda, berena kita kesehaten, berena kita gegeh. Turang, aku pe labo beluh ngerana. Sada pe pusuh pe, lalap denga gua pendia. Jadi bas sada enda, mindo aku man Dibata, cawir kam metua duana. Sehat-sehat kam sepanjang geluhndu, sangap kam pejabuken anak. Sada turang. Ntah uga gia ukurndu nandangi kami turangndu. Lebih kurang turang, mindo maaf ras mindo izin kami man bandu. Bage-bage denga ngenca kengasupen kami, guna ngehagaken kam ras puangta kerina. Ntah uga gia akapndu pengelakon kami kerina ras permenku, senina kami, impal kami. Bas sada e, mindo maaf kami man bandu. Turang, eda, enda jaman maju. Manusia si gundari ras si dekah beda kalak berpikir, turang. Jadi bas sada e mindo aku, aku pe enggo lansia. Ula mbesa ertaktak, turang. Jalani saja kehidupan enda dengan ikhlas. Tabah. Adi hakta tetap sidat, turang. Bas samping sada e, insya Allah, si mehulina kita erbelas, erdoa, ula ermedu-medu, mbera-mbera, bagi ukurta, bagi sura-suranta, anak pe kerina, anak si nguda anakku. Tapi insya Allah anakku, yakin kam dalam kehidupan ini pasti dapat kalau kam mau. Tapi adi enggo tehndu si la mehuli, nakku, ula dadap. Ola lupa man Dibata, nakku. Bibi la beluh ngerana, la mbue beluh masu-masu, nakku, tapi ukurku tulus. Jaman gundari ngeri, nakku. Tapi nikmat adi kam beluh. Adi tutus, sekeleng-kelengen aku permen bibina. Harta dunia nggak ada arti kalau nggak ada kasih sayang, oke? E maka selamat ningku man kena menempuh hidup baru. Semoga langgeng perjabun kena, sangap kena ncari, jumpa kena anak dilaki, anak diberu. Kerna pencibalken kami, kerna ngkimbangken amak, ntah penduduri isapen, bage pe rikut nasakken gulen ras nakanna, mungkin la bagi ukurndu, bas sade ola sangkut ukurndu, labo karus-karusken kami kalimbubu. Dahndu, mungkin terjeng-terjeng bage denga kebeluhen kami, mindo kami jenda nari seterusna pe, ola kam medu-medun ngajar-ngajari kami. Nce tambah-tambahna, kami anak berundu pe mindo kami, ersadanalah arihndu kerina kam kalimbubu kami. Gelah kami pe la erpendobahen i bas jabundu ate kami. La lit akap kami belat-belatna. Terutamana lebe, ia bas si guapana pe pagi, labo bagi cakap sembuyak kami ndai. Adi cakap si la mehulina ola sehken ku kami permen nina ndai, la bage. Adi ningku, bas si mehuli, ras si la mehulina pe, arihkenndu ras kami. Artina, adi ning kami, bicara rontang pe jabundu, ola sempat kam pagi sirang la teh kami. Megelut kami. Sap, saling kataku rusur, adi rubati tendu ngelapor lebe man kila. Ah, bage kuakap. Gua gia dandu, si tengka. Aku dandu kuangka beru Surbakti. Aku Surbakti mergana. Utamana lebe permen ningku jenda. Lang situhuna dahndu bas kam nangkihen pe dahndu kusungkuni. Sade tandaindu, sade tandaindu, sada pe la tandaindu. Rembang bas kita mukaranan kerina e si man alankenku dahndu susah kal kuakap. Jadi, mungkin, tengah bapakndu la tehna ise aku. Saja ngenca anak berundu si dane ndai dahndu, seh aku jah, ih, kam kap be ma nina. Dahndu latih kuakap. Jadi, untuk selanjutna pe pagi bas jabundu arah permen enda, adi rubat tendu, ngata kam man bangku. Memang, arah erkiteken permen enda, permenku kam. Saja ngenca permen e pe, adi Surbakti mergana jenda daramindu pe la nterem. Adi Durin Mulo pe, kami ngenca. Adi tutur ningen dahndu, harusna ndai kam erbapa. Sebab dahndu kueteh, agindu pe, rumah, beru Surbakti enda saat kueteh gua jiwana. Adi anakku me kuangka, merawa, merawa la tuturin, maka ati-ati kam permen. Ence Ginting mergana e pe, nukah gara sumbuna. Ati-ati ka kam nakku ningku sekali embas. Jadi terbeluh kam pagi me enggo. Adi banci, sikeleng-kelengen kena. Adi banci dahndu kerna perjabun enda, ola kam erbanding-banding. Adi jelma dahndu ertuana, ermejinna lalap, labo lit ergantengna erjilena. Tapi jumpaindu pe pagi si mbaru bage kang ia. Bersyukurlah jelma si erjumpaken jelma si mejin. Sap tantang jumpa ngayak dung pagi mejin lalap. Bersyukur. Lang ade mejile jumpaindu apa pe mejin dungna. Cuma ade mejin, tetap nge mejin. Dahndu syukur kita. Juah-juah kita kerina. Ia, kuakap, sehken kami ka kerna ku kam kalimbubu. Beru Tarigan, selamat kam pejabuken anakta. Cawir kam metua, nina anakta ndai, pasti nge kam cawir metua. Ola kam mbiar nande Tigan. Ande toto anak e, gua pe niayuken Dibata. Lampas kang pagi dat anakta jodohna. Cawir nge kam metua, ola jadi ukurenndu. Sehat kam jenda nari terus ku depanna, duana. Ndeher rejekindu. Rajin ka kam ku gereja seninangku. Eng si pastina. Cege man anak kami, Aldi, tah kami kam sekalak si perampang. Ande marenda anak perana kam. Enda kam enggo erjabu. Kurangi kam nukah rampang e, nakku. Kelengi perjabunndu, ukuri ukur nandenta ras bapanta. Ande dor kena rukur arah permen e, e nandendu e ras bapandu e, e labo ndekah nari umurna. Sebab kam nge tambarna, ande idahna kam sepengodak sepengole bagi perik si dua-dua, e aturna 20 tahun nari umur bapakndu e ras mamakndu e, 40 tahun nari ban Dibata yang nggeluh. Bage kuakap. Jadi ma enggo tehndu? Ia, aku pe ande nehken kata nandangi seninanta ras anakta, ia, kuakap terteng-terteng bage, apai ka kita si nambah. Ukur, jenda kupala-palai ngatakensa, sitik erbelas nandangi bapa kami. Tengah, arah dari tengah. Pejabuken buyak kami. Kita rusur bual bah kediah petengah, si kuapana pe turikenndu. Em senina, enggo seh sura-surandu nya. Jadi jenda dah kam enggo melala pedah. Kataken anak beruta, puang kalimbubuta kerina. Jadi bah si sada e, aku dah kam ua nindu denga bangku, nindu bangku nya. Jenda melala denga si man koreksindu. Adina si la mehuli ninda kalak e berarti la me mehuli nya. Jadi aku dah kam labo beluh gerang-gerangna, aku pe la kap jelma si mehuli nya agingku. Tapi radu ras kita ngukurisa nya. Kai pe direk si adi kerina di si aru arih-arih nya. Idahndu mama era bapak te. Memang nguda denga ka atendu kari, rempet-rempet ka kari reh pinakit e. La kap kari darat nca pinakitna, bagas kari perpanna agingku nya. Makana bah si sada e aku pe labo beluh gedang ngerana panguda. Isapna nina ndai bapak pe, ngayak dungko kari je kerja pudam ndai nina. Maka dah kam labo aku pang, adi lenga dung la ningkensa panguda. Ola ko kari lenga dung kerja pengudam ndai, lawes kangkong nina. Maka aku pala-palai jenda nya puda. Manggo nende tengah, dah kam enggo kubuktiken. Mulai kita paya jambu nari ngayak kerja, entak si jenda dung aku je dah kam. Dah kam labo bual ka cakapku sedang e ma. Manggo ya. Selamat jalan sebuyakku. Bage pe kam e. Selamat datang bah keluarga kami Ginting mergana ya. Adi kutindu rah dika kam enggo erkila bangku. Adi arah enda kam agingku nya. Je enggo rulut kita sitik. Manggo. Pagi sungkunindu bibindu bah si man dika, gua turi-turinna ya. Tetap ngajaken bujur man Tuhan, karena kita iberena denga kesehatan, keselamaten. I jenda dalam keadaan sehat walafiat, la kurang sada kai pe. Aku labo gedang ngerana cok. Selamat ningku man bandu i bas pejabuken anak kita. Sehat-sehat kam, jenda nari ku lebe murah rejekindu. Bage pe man anak kami si njabuken bana i bas wari sendah. Sehat-sehat kam duana arah permain. Murah rejekindu, seh sura-surandu. Kelengi orang tuandu, kelengi mamandu. Bujur, e ngenca aku ngerana man bandu. Bujur. Erbih nari kin enggo merhat, tapi lalap ise bale nuruhsa, e maka kutimai ngasa gundari. Ya. Puji-pujin si meganjangna sikataken man Tuhan, malem ateta enggo pe ben matawari, kuidah pulung denga kita kerina. E maka ngataken bujur kita man Tuhan. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami, ntah lit denga kam je ras puang, bage ka pe kam kerina anak beru tengah-tengah jabu Ginting mergana, lang, si arede teremen nge kok kalimbubungku bage. E maka anak beru tengah-tengah jabu kalimbubu Ginting mergana ningku. Jadi, man bandu, tuhu-tuhu enggo malem kal ateta, enggo ka erjabu anakta, enggo ka ersada arihna ras permenta beru Surbakti. Kuakap man bandu impal kami ras sembuyak kami, si lenga idah e, labo padah pikir-pikirkenndu kal. si enggo bas matanta saja sipikiri bage. Adi si arah pudi kapndu, aku arah pudi ku tah kai debe. Jadi ateku ngatakenca man bandu, tek kami, kam kalak si erkiniteken. Lit Tuhan si ngasup pegegehi kita, i bas ise pe la nari ngasup. Jadi enda harus sicamken bas pusuh perukurenta, gelah alu bage lit motivasi ras semangatta nggeluh. Ola kari katawari pe da kam numpah padan nande beru Sebayang Bapa Tarigan mergana. Jage reh ka sembuyak kami, Bapa Ginting mergana, nande beru Sembiring beru Tarigan. Adi kita kalak si erkiniteken, lanai jamanna, lanai kena. Lanai kena sade. Tapi arah kai si sampaiken kalimbubu puang kerina ndai, enda memotivasi kita untuk menatap ke depan. Ras permen kami, kuakap, man permen kami lah. Adi kam anak kami, kuakap udahnya kenal kau sama bapak tua kan? Yang berdiri ini kenalnya kau siapa ini. Jadi, man bandu permen kami, bagem permen beru Surbakti, beru Tarigan nina ndai, Singalo Ulu Emas, maka kami pe meriah kal akap kami enggo jadi keluarga kam tengah-tengah jabu kami. E maka, i ja pagi i bas kekurangen impalndu anak kami, bagi kata ndai dah kam, lo padah lebe kam ngata ku Sepirak, reh kam pagi ku Besadi ntah ku Kuala. Ja nge enda bengkilangku Bapa Esra Singarimbun nindu, mis nge pagi kalak ngatakenca, sab Besadi enda labo piga kami Singarimbun. Jadi, bagem ning kami man bandu permen, maka i bas kam enggo dung perjabun peradatenndu, enda ertoto kami ku Tuhan, bagi toto kalimbubu si arah lebe ndai, gelah ku bas wari-wari si reh enda, meter berekenna tuah man kam, si jadi kehagan bas sangkep nggeluh Ginting mergana ras Surbakti mergana. Jadi, enda lit kubegi sada pantun. Kalak nge kubegi bage, labo pantunku. Jadi, man permen kami, nina pantun ndai bagenda permen. Wari erpagi-pagi lawes ku sabah. Lawes ku sabah, baba kanting-kantingen. Ula kam rubat ras metuandu nggit salo-alon babah, sebab bas ia nari nge kam pagi dat tading-tadingen. Gua akapndu permen ma enggo pas. Ya, sedenge nari nge dah kam kubegi-begiken. Mulai sedenge ersinget-singet kita ku Payo Jambu, pagi kuban pantun enda man impalku ateku. Pantun enda bagenda. Sabar. Buah salak si buah jambu. Mantap ninta kin min. Mantap. Belgang sukat tutung jambe. Adi anak enggo erjabu, ula rubat perban nande. Mantap ma. Enam. Jadi, bagem, beru Tarigan ras sembuyak kami, maka sekali nari, dah kam, enggo pe ben, katangku enda labo kata penutup, enda kata tambahan. Nterem kita si nambahisa. Lebe warina, tanggung jawabndu, enggo me dung kerna anak si jabukenndu, tapi pendahinndu lenga mo dung kerna numpang-numpangsa. Man kam pe anak kami, ande beru Karo e merawa. Aku Karo-Karo ndai, kueteh gua beru Karo. Ande beru Karo si ngasup ngelawanca, mama Karo ka ngenca turangna, bapana enca ngasup makana, ola kam nggit sitahanen ras beru Karo, talu naring kam. Man kam pe permen kami, si man kebiarenndu labo mama Ginting e. Tapi beru Ginting ras beru Tarigan si man kebiaren. Ma enggo metehndu uga beru Ginting arah beru Tarigan, ande ia enggo merawa, dukut si meratah e pe kera, kucing si mentas e pe mungkuk kerina. Jadi, ande terbeluh kam man beru Ginting ras beru Tarigan, tukan e pe berekenna man bandu. Jadi, beluh-beluhndu buat ukur beru Tarigan arah beru Ginting. Ande mama Ginting e la padah kam biar. Ya, perkuah kerina, lias, meda. Nah, em cang cakapku, cakap enda, cakap tambahan. Bujur. Iya, ena anakku. Persesedan Ginting mergana, Uis Tumbuk. Terus. Terus, piga kin ndai luah persesedan Ginting enda, tua? Lima. Ari man senina kami ras impal kami. Kain panjang murah, panjang umur kam senina. Ras impal kami beru Tarigan. Piga nari? Oe, si mberlagan nari la lit. Jadi uis persesedan Ginting enggo keri, tua. Siserahken ku persesedan beru Tarigan lebe maka luah pribadi, ma bage siban. Ia, ndeh, man kam beru Tarigan kam mandusa. Ia, jadi. Ya. Jadi, ku ja kin ena posna si empat ena ndai? Oh, dua man bandu senina sembuyak kami ras impal kami beru Tarigan, dua man anakta si njabuken bana, bage me luahta. Ia, enggo keri? Enggo? Luah persada-sadan enggo keri? Lanjutken kami ka. Oh, ya, luah pribadi, enggo banci sisehken. Luah pribadi. Ia. Ena patangda, aku nongom tandai, orang semerek nge ma bage. Ia. Ia, ndi. Enda luah pribadi bah podandu nari. Uis tumbuk tundun langkat, tumbuk perjabunndu rejekindu rangkat-angkat. Enda bapakndu Mojosari nari, petengah. Enda luah anakta, Bangun Mulia nari. Iya, terus. Ui, ue, na kepelor sepirak nari arah kakanta, nak. Nin, ola kari. Ena seninandu, nakku, mberlagan nari arah kakandu. Enda nande Tigan duana besari nari. Senina kami ndai tah ja ngangon barang enggo. Oh, ena pe patengah Banjosari nari, nakku. Oh, oe. Uis tumbuk beken ngahe, mejile ka pe. Ma bage? Iya, salami ngah. Enggo, la ngandong. Iya. Totona mehuli nge kerina la kam ngah. Agak permenah sekalak. Iyo lah. Enda adi arah Ginting mergana, enda anak beru tua. Kadang-kadang ikuti arah Tarigan enda ndu, lain ka ia tuturna. Labo perlu nari petandaken. Oh. Enda mungkin la tandaindu, enda nondong, jarang kam jumpa, enda nari nca nande kami, si Durin Mulo. Iya. Lanjut. Piga-piga kita anak beru si enggo nehken luah, alo-alo ka luah arah belakang, ya. Sehken luahta, ke susun ka bale. Ena pe Surbakti ndai ka ngena permen, ola pagi gawat kita. Kuakap me, tandaindu nge permen. Oh, ue, oh, ntah la katandaindu teku. Oh. Kuakap pe, adi ku anak beru e, ola kin sempat la tandaindu, adi anak beru la tandaindu, oh, susah kari. Iya, kuakap lanjut. Iya. Iya. Rembang beru Ginting ndai kerina. Oe, hati-hati. Mbiring rupana. Ngayak metua pe pagi mbiring, awet. La idah keriputna. Bage ka kin, nendu pagi jelma si mbiring, la niteh ia keriput enggo metua. Awet. Iya. Saling kata si dekah, ireng geseng nina. Saja ngenca la berubah. Oe, saling kata ilmuwana, jangan tengok buku dari sampulnya, isina lah tengok. Gia mejin sampulna, nde isina mejile. Oe. Iya. Agak-agak iya. Oe. Adi si minjam pasangen agak-agak ia rumah, ola kerka man semburen beltek. Oke. Iya. Idahndu nge kilandu e gia perbiring ni. Dahndu. Enggo gia metua dahndu la idah keriputna. Tetap awet. Lain ka adi kila, adi merenda ganteng, gundari enggo ompong buaban. Oh. Salah pilih merenda bibindu e. Iya, iya, apai kita sini keluar, saya terus ya. Gundari lanai bo ngena atena, enggo mekuah atena, oke. Bicara sirangken pe lanai bo lako, gua nari lah bane atena. Iya. Enda hiburan. Iya, adi luahndu kin ntah kereta, kuncina ra STNK-na sim, apana jabeken. Oe, keretana la padah baba lebe. Malem ate orang tuanta enggo si lebena sa ite, idahna kita tawa-tawa je, idahndu. Ioh, lenga mende aku lawes ndahi Dibata atena. Dahndu ka bibindu, dahndu la ndekina kin misaku, ue. Iya, apai nari kita? Pagi, ola pada mbiar. Iya, adi kalimbubu lo dora merawa ko anak beruna, paling berjut ia, oke. Ola nen? Iya, arahena ko lit denga luah ndai. bage kuakap e. Enggo. Poto lebe. Enggo. Sehken. Kuakap si ganteng bikin kempu. Udah ganteng ini. Nggak ada rasanya. Aduh. Iya. Epin gaya ndai lenga. Aduh. Iya. Adi permen enda bage kin ayongku nina, ola nindu berjut kin. Berjut ke darat adi bengket mehuli dandu permen. Iya, saja bagenda ia permen. Adi enggo sehken dulu ahena ola ke rumah timaindu ka. Ue. Iya, enggo ninta kita anak beru. Enggo keri kerna luah. Udah. Iya. Lit denga kuakap bas kalimbubun. Keluah denga atena nina, iya. Timai kami. Iya. Bandalan turangku en. Bicara gua kin peigengken. Iya. Ola sambung kena ranan man turangku ena, sambar keren, jat-jat kari kita. Ue. Iya. Tambahi potona, lenga kejap e. Tambahi sekali nari turang. Nusur-nusur wari keraben enda, siamati kami, kam anak beru kami, la lit si kurang kai pe si lakokenndu man kami kalimbubundu, lebih-lebih be man kaka Kutambaru ka. La bandu pernah bahan kami kalimbubundu ka. Lalap kami ngenndu. Mue bujur taken man bandu ka. Sehat-sehat kam. Arah bere-bere kami. Mulai maken beluh selambar man permenndu. Kam kerina si ngelakokenca arah bere-bere kami ka. Mue bujur kutaken man bandu ka. Man anak kami, pe turang kami, impal kami ras silih kami. Mbue bujur, la ku ngasup ngatakenca sada persada man kina. Tapi Dibatalah pagi mbalasa kerina kiniulinndu man kami. Kami sukut Ginting mergana. Kataku enda kata tambahan, lit nge enda si nambahisa. Tapi kam membawa berkah bas keluarganta. Si enggo ndekah nandingken kita pepuluhen tahun aku. Mandu ku rumah, beru Surbati. Kam nondong tungkung aku. Bener aku. Bujur. Man kam bere-bere kami, impal kami, bage pe bibi kami, mbue bujur ning kami man kam kerina anak beru kami. Si nderbis nari enggo lakokenndu lakon kami kerna perjabun anak kami kap permenndu ntah pe turangndu. I bas si e kerina anak beru kami, enggo pe bagenda benna matawari, idah kami tampak kam kerina denga je anak beru kami. Mindo kami alu meteruk ukur anak beru kami. Bagelah seterusna pagi kita, karna sada pe orang tuanta kuakap lanai bo lit rumah. E maka kitalah sajar-ajaren anak beru kami, anak beru kami ras kalimbubu. Ola kita antara kita ras anak beru, kalimbubu ras anak beru, ola gara-gara pihak ketelu badak kita sirang. Em pindon kami man kam kerina anak beru kami. Ande karna pengelakokenndu, pengimbangkenndu amak, penanggerkenndu nakan ras gulen, enggo cukup ntabeh kap kami kerina, la lit si kurangna. I bas si de, bujur ning kami man bandu kerina anak beru kami, anak beru Ginting. Bujur. Sampe pas enda berena kita kesehaten guna pulung i bas los enda. Pertama aku ngerana, ngata bujur aku man bandu kerina senina ras impal kami, baik kita sepengalon, separibanen, tapi kerina kita sada ndalanen. Teman senina, impal, kila, la lit kebeluhen kami, la lit gegeh kami, la lit pemeteh kami, ande la numpak-numpakndu kerina. I bas si enda, la lit kata si terulin dari kata bujur si banci iendesken kami man bandu. Hanya saja ertoto kami man Dibata, i bas genduari nari, seh si rasa lalapna, berkat Tuhanlah si melimpah i bas tengah-tengah keluargandu sada persada, iberena kam kesehaten, berena kam keselamaten ras umur si nggedang, cawir ka kam kerina metua, ras pe berlimpahlah rejeki si ialokenndu bas Dibata nari, segelah malem kal ateta nggeluh i bas pertibi enda. La kam erpilihen, la aku ngasup melaskenca sada persada. I bas kerina pengelakokenndu i bas paksa enda, anakku, bere-bere mamina, ras turangku, bage pe beru kami kerina, la lit si kurangna. Kerinana ilakokenndu alu ikhlas ras tulus. La nindu gelap, la nindu melas, kerina ilakokenndu. Si e kerina la lit kekurangenndu kempak kami, kalimbubundu Ginting mergana. Hanya saja kami nge kalimbubundu si langa beluh guna ngembar-ngembari kam kerina anak beru kami. Ntah i ja iakapndu kami kurangna kalimbubundu kerina beru Ginting, beru Gintingken ras kerina kam, pengkila kami, turangku kami, kela kami. Enda kerina labo nikarus-karusken kami, tapi bagem denga kebeluhen kami, e maka erpengarapen kami. Ula kam ermedu-medu guna ngajarken kami, ula kam ermedu-medu guna ngataken kami, segelahna ke depanna pe kami anak kalimbubundu banci lebih baik guna ngembar-ngembari kam anak beru kami. Terlebih-lebih man bandu kerina beru Ginting, ntah i ja kari pengkila kami, kela kami, terlalulah lodah ia ngerjaken dahinndu i rumah. Ola minter kari rampangndu reh, nakku. Kerna beru Ginting, beru Tarigan, beru Karo, sebelas dua belas. Rawanan calit, salah pe nya tetap nge merawa. E makana, ande kerna ngerjaken kerja kami kari maka terlolah-lolah turangku kami, pengkila kami, e banci kap kami remndu, ukurndu, segelahna kami pe malem ate kami natap kam kerina. Dibatalah mereken semulih man bandu kerina, alu ipasu-pasuna kam sekalak-sekalak, iberena kam kesehaten, keselamaten ras umur si nggedang, cawir ka kam metua, alokenndu pasu-pasu si simpar bas Dibata nari, malem atendu nggeluh, dat kedamen kam tengah jabundu sekalak-sekalak. Bage teremna sukut Ginting mergana, si paksa gundari nakku, la waktuna nca luangkenna, gegehna, materina, kerina pedaratna ngepkep kita. Ola lupa nakku, i ja pagi kerina kade-kadenta ertenah. Nina tua-tua duana semama, "Ande la pagi kam derek sekalak ndahisa nakku duana kam," nina. "Ande la pagi kam seh nakku, lesndu la gia seh," nina. Alu bage nakku malem ate kerina sangkep geluh Ginting mergana. Puas akapna i bas kedehenndu. I ja pagi bibindu, kilandu, turangndu, ras pe selihndu ertenah. Ande langa derek mama ras bapa kam leben nakku, bage pe kerina bapa-bapandu. Alu bage kami pe malem ate kami. Kam man Aldi enda pe enggo kuturiken. Kalak Ginting la lit melias nakku. Kalak Ginting perampang, terlebih-lebih Ginting tengah-tengah jabuku enda ningku. Tapi lah kam, ande beluh kam. Jadi keset pe banci nakku. Tapi lah kam sanga ia merawa e, tahan emosindu. Ande radu kena merawa, daring datas nina. Jadilah kam, aku enggo tena 30 tahun rah kilandu e. Kuakap ande kilandu kuikutken kami ndekah me dempara. Jadilah kam Aldi watakna keras, kam harus beluh untuk ngelembutkenca. Nina ndai bengkilandu, biarlah kam nin beru Ginting ras beru Tarigan. La man biaren nakku, biar kam man Dibata. Bibindu e, berundu e melias, ande tengteng. Ande kune mela tengteng, ya lit kang sitek merawana. E makana, ande merampang pe bibi, harus maklum kam, enggo ka kin metua bibi enda atendu. Jadi, si barem kap kami si banci sehken kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Dibatalah si masu-masu kita. Ikut-ikut anak beru menteri. Enggo belang tenengku sia, langa jumpa ras ateku jadi. Wari si sendah jumpa ras kena, Mama Ginting keleng-keleng ate kami. Natap cirem kekelengen due. Ginting mergana melias matami. Kena ajempati kalak kami anak beru nurung bas bubu. Persada menda duana, radu tasa ia i bas belanga. Tabaka kura-kurana. Ntah benge kari nanemna. Oh, bulan, sinasali kalimbubu kami. Oh, bintang, terangi min kalimbubu kami. Muas melihe kalimbubu ras kita karina. Lit si ntebue Ginting mergana, ula nang perue itadingkenndu. Muas melihe kalimbubu kami ras kita karina. Lit si ntebue Ginting mergana, ula nang perue itadingkenndu. Ia kerina ras anak beru menteri ya. maka kura-kurana. Oh, oh, oh. Entah benge kari nanamna. Ea, alurndu ya. Terus dage kerina, kalimbubundu sukut Ginting mergana. Rasa dage kam kerina. Ula kami tading-tading alurndu dage i ja bas si njabuken bana, rikut kalimbubundu sukut Ginting mergana. Ia Ginting mergana ku jenda sandu mari. Terus ku jenda kam, ku jenda, ku jenda. Ku kiri kam, ku kiri. E gelah tambah-tambah kerina kesehaten kula dagingndu. Anak berundu pe tambah-tambah rejeki ku tengah jabuna. Seh kerina sura-sura i bas toto ras pasu-pasu si bereken. Yo, kerina kam, anak beru Ginting. Tambah-tambah kerina kesehaten.